Joal Fadiouth. Njoko o fogole, maxey ziare a nuun, di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo fi teew ñëpp, ku ne ak sa tur ak sa sant. Dama déggul olof nag, séeréer la, je suis séeréer. In leya nuun e koy kene oxoy ñaalo oxu ta felna ley, yaam a sumanga ba sum, oxu bugna ƴuf anda me o ɓeer ka. Ndaa nuun no we na ngeenwa mene leya, kam leya nuun e o ga'es jolkate tribune, ga'katiim tafil kamum kap o ga'a. Papa Cheikh Ndiaye, futur maire. Oui. Xana jeg, ndaa kam bugo layanama Eric, nga waxal ma Eric Emile mi nga xamante ne moom mooy ànd ak moom, te doomam gi mënut a am liggéey. Nañ ci dox bu dee xam-xam a ngi fi. O kiin waage janga bo jega diplôme, o yaal mbina cooxong mbino jeg teen, o gara to ɓeef we tegi. Kam bug ta leyanama Maimouna kama paƴa ɗaka kata upanuna, a watange buntu mbinum bala ta xon ko ɓeeme ten tegik ke. Kam gam o leya rek goor we tiima, ndaa yenganga bo yeng, kam yaakaar mi soom refu o koor kam te. Bu guddee ba guddi, damay yaakaar ne man kese mayu góor ki taxaw. Roog fe ganu lay, roog fe xana deɓ, xana deɓ. Kan leya nuun ne na bes alxames ten pel ke may ka. O koor oxene inoor na mene ndiiki moof na ma lay maaga xata galange ke soɓiidonga mene o xo wona lijante an de, ndaa kam leyong me waagange dam gon le waaskiram, to kam leyong me Ngor Ndour fe saq na jam fe saq na jam pe, ta ref o Sinjane oxe galange a kooma lu fi'eerona, attention xangay fo ku damna saltiki lamtena Adama Ndiaye ta leyong te. Roog fe xana deɓ, xan kaafa njeg, xana areer a njeg, na bes alxames ten pel ke may ka. Mi leyun, mi Adama Ndiaye, xu ta felna ɓisen fa. Kum taxaw ne leen dem naa Amérique, fi nga xamante ne am na ñu dund ba dee te demuñu fa, dafay xaw a jaaxal nit ñi, mais teg na tànkam biir Amérique grâce à Eric Goudoussou. Aca, merci. Sok fe da leya, sok fe da leya diggante Fatick fa Kaolack. Sok fene wo Papa Cheikh Ndiaye wom saskam. Sok fene fato waɗanam mbaal ndan na bes ardaba, o fi'anamo ten maalo fa ndan dur, o sadaxanamo ten yaal pin ɗik bala Ndiaye jata xon ka. O nananga te soka jega mene te o naq ñaamum, mi ƴaxun. Fat i leya leya ke na ci'ka wiin we o feet, ndaa ba i leya nday nan na qoox in. Ma Asu rek o leye xan roog fe deɓ, to nu mbage cooxit bes fe roog a deɓ ka, yaam ganu saɗara ɓisel faar. Mi kan leya nuun ne alxames i inoranga na tening bo talata, alxames fay ga i nges ka naak ke loofa kam pel ke. Kalong memi 20 ans jegum na salma leke mosim wala tig tawat o kiin xicoor ke fa mi foofi. Roog fe alxamis a deɓ ka, roga fe jumani i nduf kat ya i ndufa teere ndig ina joota yaaga ke ɗoma xama a sinig, ɗoma xam paal yo ke refna a sinig. Nu lay ke na galankora foof le, nu leya in a paƴa ke andoona yee den na tax ka i njeg kam ne saate fe xa teɓanonga xe. I inoranga no kaaga, a paƴa ke andoona yee den na mbangit ka i paaxeer ke ndefna kam saate fe, o kiin oxu na ñaaƴa bo ga a pam a paƴ mam a la traverser na ɗat yaal xam-xam tigi naaga oxa bul a paƴ xam a paƴ mam, o gasin na bes alxames, ɗega xoox a ɗaka ke xoox lu refna, o dufin xa peet, o dufin xa piic ɓeta ɗak bota may tem, o gar bo na carndale wo o jang ten ayatul kursi so upin kam mbind bala o xon ka ku jeg na mamo o gam ko nana, nda ref ke mene mamo kese. I inoranga maaga, naq we mbaage ñako ne'en ga naq we ne ne'an naq a jeg ange o leŋ wan kate. Xan i leya no naq we, leya no ndiig ne, leya no ke warna dimle wiin we de ndeto feet, so i mbaago sogo jeg me i ndamna. Waagiro gen fo o naq kam lay nuun o xo'e weero gen fo o naq jego te wo naq fesana o naq so fañ naqane en. Mi rokkiim saate fa lakas fa refeerna Fatick rokkatiim koy a Njanjay maxey o Ndour rokkatiim a Njanjay Fatick nu mbaan o mbaxu mbaxu yo a Njanjay i mbaxu ke yoqna meen. Yàlla moto de leleog na ye choc fe te a yena moto la o xaaga mose sama lang kay dana bo yongole yitana gitna mene budit gada soɓ da mbonu mene o tewo leŋ banu in meke darap i ɗapin yàlla moto la Aliou ne yatanang na budit o tewo xa ka ɓaxin ngeñ nam leyne fadid ke ñaaƴi to jof mbamir kene saltiki waago fat i mbanga ci'a wiin we kena mujin ka den to o leŋ a faño geen wala o kiin mi garanti o leŋ waage garanti o ñusof roog soom saq o ñus no kiin. O nananga diw xon ke ka soɓ malaka mawti yor wirang wa yor wo ka jag fexet kam bugo leye nuun ne mbaɗannamo camba yargin a paƴ waɗannama paƴ njamba yargin a la sax na took ngol took korondom o waɗanangama paƴ njamba yargin a la sax na took ngorondom na bes tening yata julit na bo pare 2 heures o gasin o ɓekan o fekatanam ten pep o fekatanam te o jegange pep maalo o waɗanam ƴaar o fekatanamo ten o jeg ten ƴaar kene na bes tening uute in ta taqa petaw ɓeta ɗak o xuɓin took ndet ne o diida o kiino yong o fuxanga fuux ne ten gon no kiino wirlanga no faam raga fo o tewo xa wagirna ta ñoot caɓa ke wo terongo daawo yaal i mba ndet no paaxeer ngat no paax ndiiki kam leya nuun ne a sumanga ba sum cip malango maxey soogo geen wa meen xaye kam bug i mbiya wiin we nga kam bug i mbiya wiin we nga i mbaño qicra salma le oxu refna o koor o gar janga salma leeke i ley fa roog ta deɓ na far forcé njeeƴ ne ɓut na far forcé i nqaad na jam lay an ma nuun o xo leya num xaye njoloor cong nu ɗeetanam heure ne dameena heure ne refna moon taraxe nuun a soɓanga to ke nu ngoytuwa oxey kam o langole i ngeenu mene lay fa roog penku i mbaam i lay fo ten weke jeg ka da ngaditna a feetanga da niwa in kene waagange ref bo waage ref o kiino kiin leyi ke ga'oona fat i ngeenu ɗik soom soxla'um ten ɗik.